distancing segala macam. Sebenarnya kita pakai sajalah istilah agama kita kembali ke sunnah. Sunnah masa wabah. Selepas wabah, insya Allah kita akan semakin kuat keyakinan, semakin bertambah. Takut kerana banyak orang mati syahid, insya Allah saudara-saudara kita. Dan dengan sebab itu pula kita boleh bersilaturahim malam. Ya Ustaz, yang kita mau bicarakan pada malam yang baik ini ialah bagaimana untuk kita mengharungi rintangan masa depan dalam hidup ini sebagai seorang umat Islam. Ataupun di kalangan umat Islam ini, kita tahu agama Islam ni agama yang mengajar pada kita supaya kita mengembirakan di kalangan kita. Dasar pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yassiru wa la tu'assiru wa basyiru wa la tunaffiru. Rasulullah sebut perkara dia yang sedemikian rupa. Tetapi bagaimana untuk kita setelah mana COVID-19 ini khususnya, di kalangan umat Islam ini, dia akan timbul perasaan curiga yang kita jangka akan timbul di kalangan kita. Rasa ragu-ragu di kalangan bila kita bersahabat ataupun ragu-ragu bila kita bertemu untuk nak bersalam ataupun untuk kita nak dekat untuk buat majlis-majlis keramaian dan sebagainya. Bagaimana kita nak hadapi suasana yang sedemikian rupa, Ustaz? Kalau saya sedang puasa sunat, lalu saya datang ke rumah sahabat saya, dia siapkan jamuan makan, lalu manakala dia mengajak saya sila makan, lalu saya katakan mohon maaf saya sedang puasa sunat. Kalau sahabat saya itu tidak mengaji, tak ikut kajian, tak tahu kajian hadis sunnah, dia akan rasa tersinggung. Dia akan rasa kecil hati. Tapi kalau dia mengaji, dia faham bahawa faman syaa falyuftir. Siapa yang mahu, sila dia buka puasa. Faman syaa falyasum. Siapa yang mahu, sila dia teruskan puasanya. Begitu juga dengan sekarang ini. Kalau saya datang ke ofis, saya pun tak nak keluar rumah. Sebab saya jaga diri orang lain. Bukan jaga diri saya saja. Tapi kerana ada sesuatu lain hal, saya mesti datang ke ofis. Bila dulu-dulu ada tazkirah pengajian, semua orang sambut, nak salaman, mu'anaqah. Tapi bila saya sampai di ofis, semua orang hanya salam dari jauh saja. Saya tak rasa sakit hati, saya tak rasa marah, saya tak rasa mereka dah lekehkan saya, tak muliakan saya. Saya tahu sebab apa? Sebab mereka mengamalkan hadis Nabi, firra minal majzum, firaraka minal asad. Larilah engkau dari orang terkena penyakit sebagaimana engkau lari daripada singa. Jadi sebenarnya mereka menengok saya datang tu, dia menengok macam menengok singa. Sebab sekarang ni kita tak tahu siapa yang sebenarnya yang dah kena. Kalau wabah zaman dulu, mereka duduk di satu kota tu ada qal'ah, ada temboknya, ada dinding. Sekarang kita tak ada dinding lagi. Dulu ada wabah di Qurtubah saja, di Andalusia saja. Pernah ada wabah di Mesir saja. Sampai penduduk Mesir masa itu 20 million, 20 juta, tapi yang tinggal hanya 2.5 saja. 17,5 mati sebab wabah. Artinya apa yang ada saat ini pernah terjadi pada orang-orang sebelum kita dulu. Jadi tidak ada lain cara kita memahami orang lain, memahami kita dengan kita mengaji lagi, kita fahami lagi bagaimana mereka dulu. Ada satu filem 3 hari lepas orang kirimkan saya makta, satu potongan video dari filem di Rusia. Kemudian mereka translate, terjemah dengan guna bahasa Arab. Di situ orang Rusia buat filem bagaimana Ibnu Sina masa itu mengatakan kepada sultan, kepada raja, supaya semua mesti tutup. Pasar tutup, diwan office tutup,
semua tutup. Sebab kalau kita tak tutup, maka semua wabah ni akan berjangkit. Lepas tu orang pun komen-komen lah, rupanya apa yang kita buat sekarang ni memanglah Islam dah buat masa dulu. Hendaknya semua umat Islam buatlah filem yang mendidik macam ni, jangan cinta-cinta saja. Artinya kalau kita tahu al-insanu a'da'u ma jahilu. Kita sedarkan umat ini, insya-Allah kita tak akan sakit hati, tak rasa risau, tak tersinggung. Sebagaimana saya tak sakit hati bila jumpa jamaah dia hanya begini, dia tak buka mulut, saya tak tersinggung. Wallahu a'lam. Maknanya sebetulnya kita perlu berlapang dada ya untuk mengharungi pada masa yang akan datang nanti. Dalam suasana masyarakat kita yang mula timbul perasaan curiga di kalangan kita ini sendiri. Yang akhirnya dia akan memisahkan, menjauhkan di antara satu sama lain. Begitu Ustaz. Saya ada janji tazkirah 4 hari di Malaysia. Keliling Malaysia. Mungkin bulan Jun atau Julai. Tapi bila ini terus nanti COVID-19 ni, na'udzubillah, andai terus bertambah, lalu kemudian majlis-majlis ilmu di Malaysia mengatakan, Ustaz Abdul Somad, alhamdulillah kami di Malaysia setelah lockdown ni berkurang. Tapi kami tak boleh terima Ustaz Abdul Somad. Saya tak merajuk. Saya tak akan tersinggung. Saya tak sakit hati. Sebab apa? Sebab hadis. Bila saya marah, berarti saya menolak hadis. Saya ingkar sunnah. Oleh sebab itu maka disitulah ada orang diuji matanya, dia tetap kuat baca Quran. Diuji telinganya, dia tetap tahan mendengar tazkirah. Tapi bila diuji hatinya, dia cepat tersinggung, cepat marah. Padahal sebenarnya ini semua ini adalah ujian. Allah. Ya, betul. Ustaz, satu lagi. Dalam kita membicarakan tajuk kita bagaimana untuk kita mengharungi rintangan masa depan ini, bila berlaku COVID-19 ini, ramai di kalangan kita berhadapan dengan ujian berkeluarga. Ujian dalam sama ada berlakunya dalam keluarganya, sama ada berlaku perceraian, sama ada berlaku pertelingkahan, sama ada dalam berlaku yang disebut dengan kematian. Lalu tajuk yang kita bincang ini, bagaimana untuk kita nak mengharungi, untuk mengharungi suasana masa yang akan datang nanti dengan ujian berkeluarga, sama ada ujian kematian, ujian perbalahan. Bila dikenakan sekatan PKP dalam rumah tangga ini, ramai di kalangan suami yang duduk dalam rumah, kemudian isteri pun tinggal dalam rumah, kemudian tak ada kerja, lalu berlaku perbalahan di kalangan suami isteri dan sebagainya. Bagaimana untuk kita nak menghadapi suasana ini? Ustaz boleh bagi nasihat sedikit pada rakyat Malaysia terutamanya. Kita ini manusia tidak ada sama sikit pun. Manusia ni sama macam jari saya ni. Ada telunjuk, ada jari tengah, ada kelingking, ada ibu jari. Maka kita tak ada sama. Kita hanya boleh bersama kalau kita saling memahami. Tafahum. Kalau hanya faham, saya memahami orang, maka pasti akan ada teraniaya. Maka kita mesti tafahum, musyarakah, saling memahami. Dalam bermasyarakat, dalam antara jamaah dengan ustaz, antara tetangga, jiran, antara kawan, ofis, segala macam. Oleh sebab itu, maka kita mesti samakan kaji. Satukan kaji kita. Alhamdulillah Malaysia diberikan Allah Subhanahu wa taala banyak ulama-ulama yang menyejukkan hati, menenangkan hati. Ada Ustaz Azhar Idrus, belum bercakap menengok senyumnya dah sejuk hati. Ada Ustaz Al-Habib Ali Zainal Abidin, ada Ustaz, banyak lagi, tak boleh saya sebut satu-satu. Dan maka kita dengarkan bersama, dengar beramai-ramai, ambil. Bila dia disebut ilmu,
bukan setakat information, bukan setakat knowledge. Dia disebut ilmu kalau dia berubah kepada amal. Ilmu berubah kepada amal, dari amal berubah kepada ikhlas, dari ikhlas berbuah kepada ridha. 4 ni mesti ada. Jadi tazkirah-tazkirah yang kita dengar, buku yang kita baca, nasihat yang kita dapat, mesti berubah kepada amal. Dari amal, lahirlah ikhlas. Selepas ikhlas, ridha biqada'illah. Apa yang terjadi yang kita terima ini adalah takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila orang lama di rumah tak ada segala macam kegiatan, man kasura kalamu kasura saktuhu. Siapa banyak cakap, banyak salah, banyak khilaf, banyak sakit hati orang. Maka ustaz-ustaz mengatakan jangan banyak cakap. Apalagi kita 4 hari lagi akan masuk bulan Ramadan. Banyaklah baca Quran, banyaklah berzikir, banyaklah buat ini, banyaklah buat ini. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Hanya 4 hari saja lagi. Apa yang kita nak siapkan supaya kita ada program. Subuh ada streaming Ustaz Fulan. Saya mesti, kita pasang target dari sekarang ni. Saya mesti khatam Al-Quran sebelum 17 Ramadan. Yang belum pandai baca Quran, saya mesti belajar Al-Quran melalui YouTube Ustaz Fulan. Saya mesti ada ikut streaming baca kitab ini. Saya mesti ada. Kalau tidak begitu nanti, sebab orang stres. Yang ini stres, berjumpa 2 orang stres, maka gila. Na'udzubillah. Maka tak ada cara lain selain kembali kepada ajaran agama kita, kembali kepada ketenangan, kembali kepada kajian. Huwallazi anzala sakinata. Allah yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang beriman. Kita sama-sama saling mendoakan, kami di Indonesia, ustaz beserta jamaah di Malaysia, insya-Allah Allah jauhkan kita dari musibah COVID-19 dan musibah batin yang melawan tak ridha kepada takdir Allah. Allah. Ustaz, satu lagi kita, kalau boleh Ustaz huraikan sikit pada penduduk-penduduk ataupun di kalangan umat Islam ini, antara ujian yang perlu kita rintangi pada masa depan kita ini ialah ujian saat mana kita menghadapi kematian, ataupun ujian sewaktu mana kita melalui azab kubur ataupun nikmat kubur. Dan juga kita akan memastikan semua di kalangan kita untuk ke syurga Allah. Bagaimana untuk kita nak mengatasi rintangan-rintangan ujian-ujian ini? Pandangan Ustaz bagaimana? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawlis sabit. Kalau kita tengok bunyi ayatnya, Allah yang menjadi fa'il, bukan kita. Yuthabbitullahu alladhina amanu. Orang beriman itu menjadi objek, menjadi maf'ul. Allah yang membuat kamu sabit, istiqamah, kokoh dan kuat. Bukan kamu. Selama kita masih berkata aku, saya, maka kita bukan apa-apa, tiada daya, tiada upaya. Maka selalulah kita merasa amal kita ini belum ada. Kalaupun ada, belum betul. Kalaupun betul, belum ikhlas. Ketika kita merasa rendah, hina, tak ada daya, tak ada upaya, tak ada apa-apa, man tawadha'a lillah. Siapa yang merendahkan dirinya di hadapan Allah, illa rafa'ahullah, maka Allah akan mengangkat dia. Ini yang pertama. Mesti kita merasa bahwa bukan amal kita. La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu tak masuk surga kerana amalmu. Wala anta ya Rasulullah. Wala ana. Aku pun tak masuk surga kerana amalku. Illa ayataghammadani Allahu birahmatih. Hanya saja berkat pertolongan Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, kita minta Allah bagi kita istiqamah. Nabi mengajarkan doanya, ya muqallibal qulub,
Engkau yang balak-balikkan hati, sabit qalbi, kokohkan hatiku ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Maka dalam hadis Arba'in Nawawi, ambil hadis itu. Ada orang yang beramal dengan amal ahli surga. Sejengkal lagi dia hendak masuk surga, tapi tertulis nama dia sebagai penghuni neraka. Apa makna hadis itu? Apakah kita ni Jabariyah majbur sudah tertulis? Kata Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Apa makna hadis itu? Orang yang sudah beramal jangan merasa sombong, dan orang yang banyak dosa jangan putus asa. Wahai peminum khamar, wahai pengguna dadah, wahai pemakan riba, taubatlah, Allah buka pintu taubat. Wahai Abdul Samad, wahai engkau yang merasa angkuh dengan amalmu, kau belum ada garansi, boleh jadi setan menyesatkan engkau, maka sentiasa meminta, ya musarrifal qulub, Allahumma a'inni, tolong aku, ala dzikrika, supaya selalu mengingatmu, wa syukrika, selalu bersyukur padamu, wa husni ibadatik. Yang ketiga, apa yang selalu kita sebut, apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita fikirkan, itulah yang akan datang masa kita sakaratul maut. Apa yang selalu kita sebut, apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita fikirkan, apa yang selalu kita renungkan, itulah yang akan datang masa kita sakaratul maut. Itulah maka bila kita jaga tidur, kita katakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Bila kita masuk bilik, kita katakan Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Bila kita keluar daripada situ, kita katakan ghufranaka. Bila kita masuk ke masjid, bila kita menampak muka di cermin, Allahumma kama hasanta khalqi fa hasin khuluqi. Apa maknanya? Supaya kita sedar apa yang kita cakap, apa yang kita dengar, apa yang kita fikirkan. Itulah yang boleh menolong kita di hadapan Allah. Yang keempat, selepas kita ikhtiar, fa idza azamta, kalau kau sudah azam, fatawakkal 'ala Allah, serahkanlah kepada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billah. Selepas itu insya-Allah, sebagaimana Allah menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Allah menolong salafun salih, sahabat dan tabi'in, maka Allah pun juga akan menolong kita. Allah bagi kita husnul khatimah, Allah bagi kita lapangan kemudahan sakaratul maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afa indal hisab. Lalu kemudian dimasukkan ke dalam liang barzah, dijauhkan dari azab kubur, sebagaimana doa kita tak pernah berhenti. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri. Jauhkan daripada azab kubur. Dan orang yang lalu lalang di tepi kubur kita selalu mendoakan kita, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullah wal mustaqimin wal mustaakhirin, nasallallahu lana wa lakumul afiyah. Maka kita jangan aniaya orang, jangan makan harta orang, selalu berbuat baik kepada orang, jangan zalim pada orang, jangan susahkan hati orang. Yassiru, bagi orang kemudahan. Wala tu'assiru, jangan susahkan orang. Man yassara an mu'sirin yassarallahu anhu yaumal qiyamah. Sesiapa yang memudahkan urusan orang, Allah akan mudahkan urusan dia pada hari kiamat. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabid dunya. Siapa yang melepaskan satu kesusahan orang beriman, farrajallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Dilepaskan Allah dia dari segala kesusahan pada hari kiamat. Maka kita berusaha, lepas dari usaha itu kita serahkan pada Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah, serahkan semuanya pada Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Dalam tempoh yang terakhir, kita ada lebih kurang 10 minit lagi yang ada ini. Saya suka nak tanya Ustaz tentang mengenai, Ustaz boleh simpulkan terus perbincangan kita ini. Apabila kita memasuki Ramadan ini, bagaimana untuk kita berterawih? Tak sama lagi. Di Malaysia kita diarahkan supaya terawih di rumah masing-masing. Kemudian kita mungkin sampai, kalau dipanjangkan tempoh tahanan terhad kita ini, pergerakan terhad ini, maka mungkin sampai pada hari raya. Bagaimana pandangan Ustaz, dan Ustaz boleh simpulkan terus, kemudian diakhiri dengan doa. Boleh Ustaz? Silakan.
Nabi SAW datang bertamu ke rumah seorang sahabat. Selepas Nabi makan, Nabi tanya sahabat, "Aina turidu an usalli?" Di mana engkau izinkan aku boleh sembahyang di rumahmu ini? Sahabat pun tunjukkan sudut rumah dia, "Salatlah di sini ya Rasulullah." Nabi pun salat di sudut rumah itu. Bekas sujud Nabi itulah yang dijadikan sebagai musalla al-bait, tempat salat dalam rumah. Jadi kita buatlah di rumah kita, di bilik kita walaupun tak besar, kita bagi sajadah tempat musalla bait, sebab kita tak boleh ke masjid untuk tarawih. Di musalla bait inilah kita akan solat tarawih hari Khamis malam Jumat kalau kebetulan sama kita dengan Malaysia. Maka di musalla bait itulah kepala rumah tangga, wahai suami, majulah engkau menjadi imam, istrimu menjadi makmum di belakang, anak-anakmu menjadi makmum. Tapi saya salat tarawih taklah macam tok guru, tok imam, saya tak boleh panjang baca ayat. Aisyah radhiyallahu anha pernah salat di belakang seorang budak, nama budak tu Zakwan. Zakwan itu salat melihat mushaf pada salat sunnah. Oleh sebab itu maka apa kata ulama? Ulama membolehkan imam memandang kepada mushaf. Jadi jangan sangka bahawa suami yang selama ini tak pandai ayat, tak banyak hafaz, dia boleh tengok mushaf. Beli mushaf yang besar, letakkan depan, di Kaherah, di Mesir pun banyak imam tengok mushaf. Bukan aib, bukan pantang, solat sunat. Solat isyak tak usah tengok mushaf, solat tarawih tengok mushaf, baca 2, 3, 5 ayat, rukuk sujud sama macam biasa. Selepas itu solat witir, selepas witir tetap tadarus bersama keluarga di rumah baca Quran. Tak ada halangan apapun. Lalu kemudian apa yang membuat kita risau? Oh, kita tak boleh i'tikaf. Dalam mazhab Hanafi boleh beriktikaf di musalla al-bait. Mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, memanglah mereka mensyaratkan i'tikaf mesti dalam masjid. Masjid atau masjid jami'. Tapi maaf, dalam keadaan darurat sekarang ini, maka ada musallal bait. Selama ada ulama yang memfatwakan, maka kita ambil fatwa ulama itu sebagai bekal kita untuk beramal. Tak ada kurang sedikit pun. Tarawih kita tetap, witir kita tetap boleh berjamaah, kita bertadarus, kita pula i'tikaf. Lalu kemudian andai solat id, andai solat id pun kita mesti di rumah juga. Saya bacakan. Inna salatal idi, sesungguhnya salat Idul Fitri, Idul Adha, tan'aqidu bi arba'atin, sah dilaksanakan 4 orang sahaja. Imamun, seorang imam. Wasalasatun mu'tammin, 3 orang makmum. Suami imam, ada makmum 3 di belakang, istrinya, anaknya, adik dia. Li'annahu adadun yazidu ala aqallil jam'i, kerana 4 orang itu adalah jumlah yang lebih daripada jamak. Ini pendapat 4 imam. Imam Hanafi, Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Imam Laits bin Sa'ad, dan Imam Zufar. 4 imam. Oleh sebab itu maka tidak ada halangan kita sedikit pun untuk beramal dan menggugurkan amal di hadapan Allah SWT. Andai terjadi, kita berharap tentulah kita ingin tetap salat ini. Tapi andai selama 30 hari ini tak boleh, maka kita dah siapkan perancangan. Jangan sedih, jangan khawatir, jangan takut. Iyamsaskallahu bidurrin, iyamsaskallahu, andai engkau ditimpa suatu musibah, faqad massal qauma qarhum mithluh, maka orang-orang sebelum kamu pun juga pernah merasakan yang sama atau lebih parah daripada ini. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Begitulah Allah pergantikan hari-hari itu. Gunanya untuk apa? Liya'lamallahu alladzina amanu. Allah ingin menguji, ikhtibar, exam siapa yang imannya kuat. Dan untuk mengetahui siapa di antara kamu syuhada, menjadi syahid.
Ada saudara-saudara kita yang sudah jadi syahid. Kita yang belum syahid nih, satu, Allah ingin tengok iman kita. Sama tak iman engkau masa sembahyang di masjid besar, masjid bandaraya dengan di rumah. Banyak orang di masjid bandaraya khusyuk, di rumah tak khusyuk. Sekarang nih Allah nak tunjukkan bahwa Allah ceritakan kita kepada malaikat, inilah hambaku. Masa datang kena wabak musibah pun khusyuk dia lebih khusyuk lagi daripada solat tahun lepas di bandaraya dengan Tuan Imam, Tuan Hafiz. Mudah-mudahan kita tidak bersedih hati, kita tetap semangat beribadah. Ustaz, boleh tak Ustaz permintaan akhir daripada semua penonton-penonton yang sedang bersama dengan kita dan sahabat-sahabat di bumi Malaysia, mengharapkan Ustaz membaca doa untuk terakhir pada kita, walaupun majlis ini berakhir, tapi kita mengharapkan supaya ada lagi pertemuan-pertemuan untuk kita sama berkongsi, mendapat manfaat daripada Ustaz yang banyak ilmu yang kita kongsi bersama ini, dan kita sudahi dengan kita sama-sama mengaminkan doa yang dibaca oleh Ustaz. Silakan Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inna natawassalu ilaika bihaqqi nabiyyika Muhammad wan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa bisirril Fatihah. Kami mohon kepada Engkau ya Allah dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW, para nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin, para wali-walimu yang saleh, dengan kemuliaan surah Al-Fatihah, antu farish qulubana, lepaskan kami dari segala masalah, anta dafa'ana al-ghala wal waba wal fahsya, lepaskan kami dari wabah dan segala masalah, segala perbuatan keji dan mungkar ya Allah. Allahumma ansurna fa anta khairun nasirin. Tolong kami, Engkau sebaik-baik penolong. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Engkau sahaja yang menolong kami ya Allah. La haula wa la quwata illa bik. Tiada daya, tiada upaya hanya kerana dengan Engkau saja. Allahumma ja'alna minas sabirin. Jadikan kami orang-orang yang sabar. Alladzina idza asabatuhum musibah. Ketika musibah itu datang, yang keluar dari mulut hanyalah mengembalikan kepada Engkau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adapun sahabat kami, kawan kami yang sudah mendahului kami, Allahumma fir lahum, ampunkan mereka, warhamhum, rahmati mereka, wa akrim nuzulahum, muliakan tempat mereka, wa ja'alil jannata mathwahum, jadikan mereka dalam surgamu. Allahumma ja'al kuburahum radatan min riyadil jinan, jadikan kubur mereka salah satu dari taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, jadikan kami orang-orang yang mendengarkan ucapan yang baik, lalu selepas itu dia beramal dengan amal yang baik. Wa ja'alna minat ta'i'in, jadikan kami orang-orang yang taat. Wa ja'alna minal mukhlasin, jadikan kami orang-orang yang ikhlas. Wa ja'alna minal ladzina, jadikan kami orang-orang yang ketika diberikan musibah radina bi qada'ik, ridha menerima takdirmu ya Allah. Allahumma inna la nas'aluka raddal qada', kami tidak meminta supaya Engkau cabut takdir kami, walakin nas'aluka lutfa fi, tapi kami ingin supaya Engkau lembutkanlah kami, Engkau berikanlah kelembutan dalam takdir itu ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Ustaz. Moga-moga Allah ketemukan lagi kita dan moga-moga Allah panjangkan umur Ustaz dan Allah rahmati dalam kehidupan perjalanan dakwah Ustaz, dan Allah jadikan kebaikan berterusan dalam setiap amalan di kalangan kita. Amin. Jazakumullah. Jazakumullah khairan. Jumpa lagi. Semoga Allah satukan kita dalam iman dan Islam. Terima kasih banyak kepada Al-Mukarram, Ustaz Al-Fadil dan beserta seluruh jamaah yang menyaksikan program kita malam ini. Terima kasih. Jazakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.